Dai io potrei tornare sopra ma non so quanto senso ha Quelli sono pieni di lanciarazzi Ah qui lo mi sbatto al ca Che ne so che dite ci provo Ah per meno Guardi come ti pare ma per meno Guardi a te Oh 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 Ma che cazzo Ho stato a dire Ma io denuncio l'epigames altro che Ma che cazzo Regà ero fermo Ero fermo regà Non lo beccavo Regà ero fermo non lo beccavo Regà No No gli è entrato un colpo Un colpo è entrato però alla fine Eh grazie a cazzo Dopo che io Vaffanculo a te Che hai fatto Che merda Che mi ha saltato da sopra Che mi ha saltato da sopra Quello è stato sulla collina Guarda quello No Dio Ciao ciao Non ci credo Che merda Castellani Giuliani Fabri Mi E Zio Bella Quelli se la camperano lassù Ok Ok Un fight 4v1 Con il cecchino Infatti Mi hanno dovuto Quasi cazzo Vedrò Che merda Che merda Che merda Mi ha saltato da sopra